Tak jest, 23 lata Krzysztof, 22 Karol. Ale dosyć spora różnica wzrostu dla Karola, 1,85 m do 1,72 m. Krzysztof Mika, żółty narożnik, Karol Gutkowski, narożnik zielony. Start. I lecimy. No, badają się panowie, nie są początek, ale już od razu mocno. Jak na razie żaden cios nie Tak, doszedł. ale tu takie cepy ze strony Karola. No trzeba uważać na jeden. I proszę bardzo, to co mówiliśmy, Krzysztof skraca dystans, Dokładnie. ale na środku oktagonu myślę, że powinien cisnąć w klatkę jednak Karola, bo na środku. O i proszę, No, i to jednak jest. Karol przypiera do Pomyliłem klatki, się, ale teraz ale tu widzę zmiana. tak jest. Dociska mocno do klatki, bardzo dynamicznie, od razu Była tak jak w próba pierwszej zejścia walce. pod nogi. Tutaj próba podcinki. O, cały czas Delikatna próbuje wymiana taką. kolana, bo próba obalenia. Tak, i znowu zamiana, tym razem to Karol dociska Tak jest. Krzysztofa do klatki. No, myślę, że to taki Wydaje mi pierwszy się, szat. że ta walka tak czy inaczej zejdzie prędzej czy później do parteru, bo Myślę, że widzę, tak. że zawodnicy idą w tą stronę. Tutaj próba podebrania kolana w celu obalenia pod klatką. Tak, na razie dużo się dzieje, bo to wiadomo, pierwsze takie przypięcie. Próbuję tutaj podebrać kostkę. To są zawodnicy, którzy wczoraj ważyli 70 kg, także tutaj już ta Nie, siła widać, też że jest zdecydowanie większa. Zdecydowanie panowie już na pewno, wydaje mi się, ważą dużo więcej. No i cały czas tutaj dociska Karol Krzysztofa do klatki. Myślałem, że to będzie wyglądać nieco inaczej, ale teraz próbuje zachodzić gdzieś za plecy. Tak. Ale dobrze tutaj tyłek przykleja do klatki Krzysztof i obraca Karola, proszę bardzo. Teraz to on próbuje nogi. wybierać jedną nogę. I No jest i proszę obalenie. bardzo, mamy obalenie tu potężnie. Gruchnął tutaj Karolem o matę, ale Karol proszę szybko bardzo, się odwrócił. zachodzi za I teraz za wybrane plecy, nogi ze tak strony jest. Karola. I Dalej, wracamy do stójki. O, ten cios był mocny. No i mamy pierwsze przypięcie, Wymiana. proszę bardzo. Lewy prosty. Dochodzi ze strony Karola. Pierwsze Co głębokie, tu się dzieje? Co tu się dzieje? pierwsze głębokie oddechy za sobą mają panowie i teraz badanie. Teraz już muszą kalkulują. Proszę bardzo, znowu clinch, Karol. Obaj zdecydowanie Spycha chcą na się bić, tu klatkę. już nikt nie kalkuluje, to jest dopiero pierwsza runda. Tak jest. Cały czas tutaj dociska. Próbuje te czoło wbijać tutaj, szczękę Krzysztofa. Krzysztof natomiast próbuje Kolejna taką. próba obalenia. Tak, próba podebrania, ręka, głowa, ale nie. Rękawice trochę przeszkadzają, cały czas dociska Karol Kamil jest tutaj. dość mocno wykluczony w tym momencie, jeżeli chodzi o ciosy. Tak. Ale to on tak naprawdę kontroluje w tym tak, momencie próbuje walkę tutaj taką, nie dociska do wiem, klatki. choćby ultimatum Krzysztof rzucić, ale to raczej nie ma. Za mało miejsca według mnie, żeby... Tak, i przy siatce raczej ciężko. Nie może się skręcić do końca, włożyć tego biodra, żeby to weszło w ogóle. O, tutaj to kolano piękne było mocne. kolano na ten. O, Na teraz ma wątrobę. próbę. Znowu I Karol kolejna, dociska ale do tym klatki. razem już zablokowany łokciem. Tak jest, tutaj słyszymy doping zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. I znowu zmiana stron. Tym razem panowie odsunęli się. od 15 klatki. sekund do końca, bardzo dynamiczny pojedynek. Proszę bardzo, Krzysztof łapie nogę, czy uda mu się, są poza siatką, więc jest jakaś szansa na obalenie. Podpiera się tam Karol. Tutaj te Dobrze obalenia tego będą broni. się liczyły w ewentualnym końcowym Jasne, rozstrzygnięciu. spycha. Proszę i koniec pierwszej rundy. Bardzo dynamicznie, zmiany Bardzo. pod klatką. Bardzo ciekawa walka Tak od samego jest. początku. Panowie się nie oszczędzają. Zobaczymy, co tak. przyniesie druga runda. Początkowo próbę jakichś wymian w stójce, ale bardzo szybko to sklinczowali. I zobaczmy, proszę bardzo, od razu ruszyli panowie. Początek walki tutaj, ten pierwszy cios. Tak, i od razu wejście do klinczu Krzysztofa, no i od tego klinczu się zaczęło tak naprawdę. Tak jest, i obalenie, ale pięknie. bardzo szybki powrót. Chwila odpoczynku dla obydwu zawodników. Tak, ale no, czyli Karol już tej walki nie skończy w pierwszej rundzie, tak jak poprzednich, co mówiłeś. No nie. Bardzo dynamiczny pojedynek, bardzo dużo działo się pod siatką, zamiana zarówno jeden, jak i drugi pan. Raz dociskał, raz był dociskany. No, jedna próba ładnie udana gdzieś tam ze strony Krzysztofa. Nie skontrolował co prawda w parterze, Karol od razu się podniósł. Karol natomiast odpłacił gdzieś tam tym kolanem na brzuch Krzysztofa. No i powoli zaczynamy rundę drugą. Zawodnicy gotowi. Tak jest. Przypominam, to jest semi-pro, czyli 3 razy 3 minuty. I runda Kategoria druga. 70 kg Tak cały jest. czas. I zaczynamy No, stójka. zobaczymy, jak to będzie wyglądało w drugiej rundzie. Front ze strony Należy Krzysztofa na pamiętać, że biodro. te 3 minuty są naprawdę wycieńczające dla obydwu zawodników. Tak jest. Znowu front Krzysztofa. Spycha gdzieś tam Karola delikatnie na siatkę, ale teraz zamiana. Krzysztof musi uważać na te długie ręce, które mogą w pewnym momencie dojść.
Oj, I proszę właśnie, bardzo, znowu to zaczynamy. Karol wchodzi w ten clinch mimo przewagi zasięgu ramion. Dociska tam teraz cały czas Krzysztofa. Ciężka sprawa, żeby obalić z tej pozycji. Tak, cały czas gdzieś tam próby wybrania. Krzysztof natomiast dobrze się broni, nie pozwala gdzieś tam Karolowi zachodzić za plecy. Tutaj Cały czas gdzieś uważam tam na te podcinają. kolana. A tutaj teraz proszę bardzo, mimo że jest dociskany do klatki, to Krzysztof ma podwójny, a teraz udało się Karolowi wybrać podchwyt. No i cały czas gdzieś tam, myślę, wydaje mi się, powinien wplatać w to ciosy, żeby to zaznaczyć tą kontrolę przy tej siatce. Gdzieś tam ładnie próbuje kontrolować, ale cały czas brakuje tych ciosów. Taki clinch, zapaśnicy, czy nam się tutaj Karol wywiązał. zadaje te ciosy, jednak jest aktywniejszym zawodnikiem tutaj przy siatce. No tak, jakby dociska, czyli powiedzmy, że ma zachowaną tą kontrolę, no natomiast no, Natomiast niewiele, próby obalenia tutaj mogą być nieskuteczne. tak jest, niewiele na chwilę obecną z tego wynika. Nie chce się też otworzyć na jakąś kontrę ze strony Krzysztofa, cały czas dociska, Karola kontroluje. podpowiada, akurat dzieje się cała akcja. Tak, Krzysztofowi też jest ciężko, bo Karol jest też, jak widzimy, wyższym zawodnikiem, te nogi są daleko. Tak naprawdę Krzysztof w tym momencie pozwala sobie na wybranie nogi Tak, tak. przy tych próbach obalenia. Bardzo ciężko widać mu bronić tą pozycję, tak? Karol tutaj dobrze dociska go cały czas do tej siatki, ale tu proszę bardzo, teraz gdzieś O, myślałem, że próba zejścia do dwóch nóg, ma wyłapane Karol, tutaj gdzieś próbuje taki chwyt, choćby Burmuja Trap, tak, ze strony Krzysztofa. Musi być czujny Karol, żeby gdzieś tam nie zerwał tego Krzysztof. Cały czas gdzieś tutaj Krzysztof próbuje przez to biodro rzucić, ale na czy miejscu to ma Krzysztofa prawo zrezygnował z bytu? tych prób, to No tutaj ja również. pochłania bardzo dużej ilości energii, natomiast Tak, nie a nie wydaje mi jest się w stanie skuteczny. efektownie gdzieś tam podejść pod biodro Nie Karola, może się żeby odsunąć to... od tej tak klatki, jest. jest bardzo mocno przyciskany. Karol gdzieś powinien moim zdaniem próbować wyłapać gdzieś tą jedną nogę, zaciągnąć delikatnie do środka oktagonu Krzysztofa. Ewentualnie obijać. Tak jest, dokładnie. W tym momencie walczymy tak naprawdę o punkty. To już 24 sekundy powoli do końca. dochodzimy do końca drugiej rundy. Tutaj doping dla Karola cały czas i teraz proszę No, jak bardzo. widać, panowie odrobinę spowolnili. Zamiana, tym razem Krzysztof dociska do klatki, no, ale to już jest ostatnie 13 sekund. Mamy znowu Kilka głębszych oddechów i wymiana ciosów. O, to Tak. musiało wejść, to musiało tak, wejść. pięknie. Sam koniec rundy, Karol nam tutaj. Koniec rundy drugiej. No, podobnie jak w rundzie pierwszej, dużo klinczu przy siatce. Tak jest. Muszę powiedzieć, że tutaj chyba Krzysztofa lekko ten czas mógł uratować po tym ciosie. Tak. No i mamy powtórkę. Tak, tej ostatniej akcji. Parę kopnięć. Tak, tutaj. I znowu wchodziło to pod klatkę gdzieś tam. Ale już widać, że zawodnicy już trochę ciężej dyszą, są zmęczeni. Się wydaje, oni 6 dają minut tutaj... walki za nami. Tak jest, naprawdę. ale 6 minut, gdzie oni ładowali naprawdę dużo siły. Tutaj walka pod tą klatką, to jest spychanie przeciwnika. Z tego to co widzę, swoje obydwa kosztuje. narożniki dosyć ostro tutaj podpowiadają Tak, zawodnikom. Mamy typową walkę pod siatką. Wydaje mi się, że Karol mógł tutaj trochę bardziej zaryzykować i gdzieś próbować wejść po tą jedną nogę, zaciągnąć delikatnie na środek oktagonu. Zdecydowanie, spróbować posadzić. Tak jest. I rozpoczynamy powoli rundę trzecią. Myślę, że może być podobnie. Zobaczymy. Myślę, że tak. A może jeden z nich spróbuje czegoś nowego, zaryzykuje. Ktoś musi zaryzykować, żeby skończyć Tak. tę walkę przed czasem. I ruszyliśmy. No proszę, tu No, teraz proszę, Krzysztof, jestem. proszę, od razu i to on teraz spycha gdzieś tam Karola pod siatkę, teraz widzimy. Rozerwanie. Proszę, front kick. Jestem przekonany, że Krzysztof musi uważać na długie ręce Karola. Nawet Tak. w takich sytuacjach. Otwiera O się proszę, i odrobinę, Karol już wejdzie wybranie po jedną nogi. I nogę teraz i pytanie. znowu dociska do tej klatki. Jeżeli Karol odsunąłby Cały się czas odrobinę do mocno. tyłu, przypuszczalnie udałoby się obalić przeciwnika. Musiałby go wyszarpać pod tej klatki, bo jeżeli Krzysztof ma przyklejone te biodra do siatki, będzie Nie, go nie bardzo, widzę, gdzie jest głowa tak bardzo naprawdę. trudno będzie go wytargać stamtąd. Musiałby go od tej siatki dosłownie oderwać i wtedy Pociągnąć do próbować siebie w tym tak momencie jest. obalenia. Ewentualnie wyłapać kostuchę. I za plecy. Tak, tak. No tu tak naprawdę, mimo że Karol dociska Krzysztofa do siatki, to no obalenie... O, teraz proszę bardzo. Idzie, jakby poszedł po te dwie nogi. Musi Odciągnął. przepchnąć swojego przeciwnika głową tak naprawdę w Tak, ale prawą to, stronę
nie jest Ale proste. tutaj jakaś Krzysztof tutaj próba dobrze. gilotyny była chyba? Nie, Krzysztof raczej próbuje bronić biodra swoje, przykleja cały czas do siatki, broni tego obalenia. Spycha głowę. Tak jest. Ja tylko zaznaczę, że Karol tutaj naprawdę cały czas pracuje, to się wydaje, że tylko dociska, Krzysztof ale Przyklęt. utrzymanie. Wydaje się, że szuka Kimura trapa. Tam próbuje straszyć cały czas, żeby Tak, ale to Karola od może siebie. nie być skuteczne. Ciężko będzie tą rękę wyrwać. Gdyby wyszarpał, Nie da rady z tej perspektywy. mi się Rękawice wydaje, z tej też pozycji. przeszkadzają, Tutaj ale proszę zobacz, bardzo. noga jest wybrana. teraz Krzysztof, gdyby Karol zanurkował po tą drugą nogę, gdzieś tam próbował trochę odsunąć go rzeczywiście Brakuje te biodra. zawodnikom odrobiny zdecydowania przy tych akcjach według mnie. tak. I zresetowanie znowu. Tutaj jakiś pomysł jest, tylko nie wiadomo, czy go wykonać do końca, czy nie za bardzo. Dziwi mnie uporczywa próba obalenia rzutem biodrowym. Trochę widać, brakuje już jakby tlenu, może przez to pomysłu, ale teraz rozerwanie tego klinczu i może zobaczymy coś w stójce więcej. No, obaj zawodnicy są już zmęczeni. Tak, ręce już delikatnie I opuszczone. wejście do samego, Ale proszę, no i to bardzo. teraz Krzysztof jest z góry. Ma No i to obalenie 40, będzie 40 sekund, żeby punktowane coś tutaj raczej na wyczarować. Krzysztofa. Jeżeli wyciągnie nogę, Próbuje przejść do takiego półdosiadu, Będzie obija miał już tutaj dosiad. schaby Karola, cały czas spycha kolano, no i mamy powoli taki półdosiad ze strony Krzysztofa. Karol gdzieś tam próbuje kleić się z dołu, ma musiałby szansę też... nadrobić punkty w tym momencie. To, co stracił przy klatce, jak dokładnie, najbardziej. ale myślę 30 sekund. Czy tu duszenie zegarowe? Tak. W poprzedniej walce widzieliśmy piękne poddanie, krótka strzelba na No, rękę. brakło kontroli tutaj Ale w tym ładnie się dosiedzie i Karol tutaj okopywanie. Tak? skręcił, proszę bardzo, tutaj kopnięcia z góry. Proszę, O, proszę Państwa, ryzykowna akcja. no ale już tutaj Nie wybrał nogi, była jeszcze szansa na to. Ostatnie 9 sekund do końca panowie walki. dają już teraz wszystko, to już naprawdę, już bez gardy podchodzą do siebie, proszę. I mamy koniec trzeciej rundy. Myślę, że w sumie ta końcówka trzeciej, chyba najciekawsza. w sumie Najciekawsza zdecydowanie. z całej tej walki, panowie tutaj Odważne ciężko nam- zagranie, próba przeskoczenia gardy. Tak. No, zobaczmy. Co my tu Pięknie mamy? tutaj. Wymiana ciosów. Pod... Krzysztof od razu ruszył w tej siatkę. trzeciej rundzie. Tak, tutaj Karol I próbował próba obalać, ale sprowadzenia pięknie i to Krzysztof skończyło tutaj się to skontrował. dla Karola nie przeszedł do najlepiej. półdosiadu No i ta akcja proszę. mi się bardzo podobała. Gdyby to weszło, gdzieś Gdyby tam na to weszło, szczękę, dokładnie, całym ciałem, dokładnie. gdyby tak rzucił, mogłoby to zadziałać. Tam widziałem, że Krzysztof próbował jeszcze wybrać nogę, ale niestety Tak trochę jest. brakło. Zobaczymy. Czekamy na decyzję sędziów. Mamy tutaj doping kibiców. Zdecydowanie więcej kibiców z Dąbrowy Górniczej przyjechało dzisiaj. I Mamy werdykt. Zwycięzcą walki przez jednogłośną decyzję sędziów